Кӑҫал ватӑ ҫынсен пӗтӗм ҫӗршыври спартакиадине Чӑваш Енре ирттересси пирки Валерий Рязанский журналистсене брифинга пухсах пӗлтерчӗ. Тӗлпулу хыҫҫӑн вӑл ветерансемпе пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Калаҫӑва видеоҫыхӑну урлӑ республикӑри тӗрлӗ хулапа районта пурӑнакан ватӑсем те хутшӑнчӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Валерий Рязанский республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ватӑ ҫынсен пӗтӗм ҫӗршыври спартакиадине Шупашкарта ирттерме май панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Ен тӗнче тата Раҫҫей шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче малти вырӑнсем йышӑнать. Ҫавӑн пекех масштаблӑ спорт мероприятийӗсем ирттерме Шупашкарта услови те ҫителӗклӗ терӗ Валерий Рязанский. Ҫак шухӑша Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко та хирӗҫлемен. Ветерансемпе иртнӗ тӗлпулура та сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскерсене тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсемшӗн кӳнӗшӗн пирӗн республикӑна Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи ырларӗ. Граждансенчен чылайӑшӗ тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пурӑнаймасть. Ку енӗпе статистика та савӑнтармасть. Апла пулсан ҫак ыйтупа вара тӑрӑшса ӗҫлемелле терӗҫ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.